marki. Guðmundur Benediktsson skoraði þetta skrautmark í upphafi seinni hálfleiks. Frábært mark, 1-0. Og þar með var móðurinn af Kópavogsmönnum. Daði Dervits bætti við þessu af yfir 40 metra færi. Nokkru síða, 2-0. Og þriðja markið var svo samleikur þegar Guðmundar Benditssonar og Mihailos Bíbersits. Bíbersits skoraði 3-0 og sigur Káringa var í höfn. Bíbersits er búin að skora 11 mörk í deildinni í sumar og líka Rastislav Lasorik sem minnkaði muni fyrir Breiðablik. Úrslitin. Og hér er Kristoffer Sigurgeirsson með skot yfir markið eftir ágæta sendingu frá Rastislav Lasorik. Hér er Kristoffer aftur, sendir fyrir markið og Kristján Finnbogason verð glæsilega skalla. En ekkert marki fyrir hálfleik og Káringar tóku völdin í þeim síðari. Sjáuði Guðmund Benediktsson hér. Hann er ánægði með sér þarna strákurinn, hann má líka vera að þetta er eitthvað allra glæsilegasta mark sumarsins. Þetta ger ekki nema virkilega góðir knattspyrnumenn. Það eitt er víst. 1-0 fyrir KR og næsta mark KR kom býsna mikið óvart og kannski engin eins hissa eins og hærútin Tjarda Glía markvörður Breiðabliks. Sjáði Daða Dervits á yfir 40 metra færi og boltinn er inni. 2-0. Já, hreinlega detta þetta í hug. Það er nú eitt. Og framkvæma það er annað. 2-0. Duettin Guðmundur Benediktsson og Mihailos Bíbersits nær æ betur saman. Sjáðu hér eitt gott dæmi það. Guðmundur, Bíbersits, Guðmundur og Bíbersits. Og svo stígur hann dans og skorar 11. mark sitt í sumar. 3-0 fyrir KR og sigur KR-inga tryggður. Og Blika tryggja ekki sæti sitt í fyrstu deild í þessum leik. En hins vegar fengu þér tækifæri til þess að standa betur í káringum. Hér er Antoni Karl Gregori feldur í tegnum. Blikar fá vítaspyrnu og markar hókur þeirra, Rastislav Lasorik, tekur hana. Gegn Kristjáni Finnbogasinni og sendir í rétt horn en bara framhjá því. Framhjá og ennþá 3-0. En Lasorik bætti betur skömmu síðar með hreint frábæri marki. Lokatölur 3-1. Og Lasorik eins og Bíbersits með 11 mark. Blikar fengur reyndar eitt tækifæri enn. En Kristján sá við Lasorik þarna.